¡Hey, ven acá! Las tiendas quedaron bien e hicimos buen tiempo hoy. A este ritmo llegaremos a las cascadas Windsor mañana. Deberíamos hacer la excursión anual de hermanas mayores y menores cada fin de semana. Entonces no sería anual. Si fuera cada fin de semana, tal vez no sería especial. Pero mientras más lo hacemos, más mejoramos acampando. ¿Recuerdas la primera vez que vinimos que Rarity trajo una tienda enorme? Te escuché. He mejorado mucho con la rudeza, ¿no es verdad? Sí, esta vez solo trajiste 3 maletas aquí. Ya sé lo que piensan, pero prometí que solo traería lo esencial. Como esas lamparitas. Pues claro, ¿qué es la vida si no puedes hacerla hermosa? Estas moras se ven bien para comer. ¡No! Según mi libro, son demasiado venenosas. ¿Qué? Escuché algo, pisé una rama y vi esa escalofriante cueva. Creo que aún me asusta un poco estar aquí, aún después de la última excursión. Descuida, nena. Tienes a una hermana mayor esta vez. Se ve increíble. Esta va a ser la mejor excursión de hermanas mayores y menores en toda la historia. My little pony, my little pony. Me preguntaba qué era la amistad. My little pony. Hasta que su magia me quisieron dar. Aventuras, diversión. Es fuerte y fiel, de gran corazón. Ser amable Es la solución. La magia lo hace aún mejor porque es My little pony. Y por siempre habrá una gran amistad. My Little Pony, la magia de la amistad. ¡Au! ¿Qué son estas cosas? ¡Ah! ¡Moscarañas! ¡Todas a refugiarse! ¡No se atoren en sus... Historias de fogata. ¡Au! ¿Ahora qué? ¡Rápido! ¡Síganme! ¡Ah! ¡A la cueva aterradora no! ¿De dónde salieron esos horribles bichos? ¿Y por qué destruyeron todo? Son moscarañas de la Bahía Luna. Nunca las había visto tan al este. Tal vez las atrajo la comida. Esperemos aquí a que se vayan. ¡Ay, manzanas podridas! ¿Qué es lo que vamos a hacer ahora? Tenemos juegos que jugar y malvaviscos que asar. Y aquí no hay nada. Eso no es del todo cierto. Nos tenemos a nosotras. Es verdad. Y si les parece, podríamos contar historias para pasar el tiempo. ¿Quieren historias? ¡Ja! Yo tengo cientos de ellas. Una advertencia, todas son sobre mí y de lo asombrosa que soy. Me refería más a contar historias de fogata. Pero ni siquiera tenemos una fogata aquí. Yo me encargo. ¡Wow! ¡Qué valiente! No es para tanto. No contaremos historias de miedo como en la última excursión, ¿verdad? Es suficiente castigo estar aquí. Descuida, Scootaloo. Les pienso contar la leyenda favorita de Apple Bloom y mía. ¡Oh! O sea, Rockhoof. Me encanta esa. Era muy fuerte y cuando... ¡Apple Bloom! ¡Shh! No la hemos escuchado. Oh, ok. Pero es tan buena. Pues es cierto. Rockhoof era famoso por su increíble fuerza. Pero no era así al principio. Verán, Rockhoof era un tipo pequeño, hijo de granjero. Como nosotras. Eran de una aldea que estaba a las faldas de un gigantesco volcán. Y la aldea era protegida por un grupo de guardias de élite, el Frente Poderoso.
El joven Rockhoof realmente deseaba ser parte del Frente Poderoso. Pero le dijeron que era muy escuálido y débil para proteger la aldea. Pero Rockhoof no aceptaría un no por respuesta.